Y le platico que despegó el primer avión que funciona con el 100% de biodiesel. Esto con el objetivo de emitir menos gases contaminantes. La empresa fabricante trabajó en conjunto con el Centro Nacional de Investigación para buscar fuentes alternas de energía renovable en transporte aéreo comercial. El combustible fue producido con mostaza etíope y permite que los países sean menos dependientes de los recursos fósiles y así contribuir al cuidado del medio ambiente, dado que el ingrediente para el biodiesel es natural. El gobierno de Canadá espera ayudar a los campesinos en los cultivos.